bororok Tipra dopha mwthangjaknani bagwi khabwi mwktwi kwlai surinai. And not only this revival, this outpouring of the Holy Spirit, not only spiritual, many political way, many area this is going to touch. Norok saimandi, pholani bisingtwi simi Kaitor o Tripura hayungno hamari rigwlak tabuk o jorao. Kaitor kwbangma politics ni bisingtwi, political ni bisingtwi bo Kaitor o Tripura hayungno swlainani thangwi tongo. Financial way, this you can see it. Rang puisani bisingtwi bo norok chwngsacha nuknani thangwi tongo. In every job area, you can see it. Job manthani bisingtwi bo kwbangma bororok norok aboni thani bisingtwi bo nuknai. Yes, such a God's plan going to happen in this place. O Tripura o omo hai wngnani thangwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Because in the power of darkness going to, amen, break. Tamni hinmale o mwnakma phola o Tripura hayungo samung tang tongmani abo swbaijak kha. This is already started. Tabuk o swbai sijak kha. Yes, something is happened. Obo chengkha, tabuk nukjagwi tongo, obo wngwi thangwi tongo. Yes, it is not going to stop until Tripura build up again in His glory. Obo norok saimandi, tabuk obo wngwino tongo, wngwino tongo, chengjagwino tongo. Tripura chwngsasaui tisa basa phiya sak, obo wngwino thanai, wngwino thanai, chengwino thanai, bono tei kebo narwgwi maya. Hallelujah. Hallelujah. Some people cried and prayed from Tripura. Kwbangma bororok Tripura hayungni bagwi kabwi surikha. Some people tears fall unto and for the Tripura salvation. Kwbangma bororok Tripura dopha mwthangjaknani bagwi khabwi mwktwi kwlai surikha. And then because of that, I mean, our God came down to save and deliver Tripura. Oboni.